Forsætisráðherra fagnar áformum kínversks fjárfesti sem vill reisa luxushótel á Grímsstöðum á Fjöllum. Ekki megi hræðast erlenda fjárfesta sem vilji fara í uppbyggingu hér á landi. Forsætisráðherra segir að vinna í eins og hægt sé með útlendingum sem vilja fjárfesta hér á landi til að auka hagvöxt. Í landinu sé traust regluverk svo ekki sé ástæða til að óttast fjárfestingar útlendinga. Töluvert hefur verið rætt hugsanlegar fjárfestingar kínverska fjárfestisins Huang Nobu á Grímsstöðum á Fjöllum. Huang, sem hefur meðal annars gegnt embættum innan kommúnistaflokksins í Kína, segist tilbúin að greiða 1 milljarð íslenskra króna fyrir jörðina. Huang hyggst reisa glæsuhótel á Grímsstöðum en til að þær fyrirætlanir verða að veruleika þarf hann samþykki stjórnvalda sem virtust nokkuð jákvæð gagnvart hugmyndunum að loknum ríkisstjórnarfundi í dag. Ég fagna mjög þessum áformum, það er þetta sem við þurfum á að halda, við þurfum á því að halda auka hér hagvöxtinn, við þurfum á að halda erlendi fjárfestingu. Ríkið á fjórðungshluti í Grímsstöðum en landbúnaðar- og sjávarútvegsráðuneytið sér eignarhlutin fyrir hönd ríkisins. Hvernig líst þér svona á þessar hugmyndir sem hann hefur viðrað uppbygging á þessu svæði? Ég vil ekki tjá mig það, ég hef ekki séð þessi plönana, þar sem bara hefur heyrst í fréttum. Ráðherra segir að enn hafi engin formleg fyrirspurn borist ráðuneytinu vegna málsins. Nú þekki ég ekki þennan Kínverja og menn tala hann eins og hann sé ykkur eini Kínverjinn, ég held að þessi allmargir Kínverjarnir til. En ég hef ekkert fyrir hann þennan mann að segja, en málið á mínu forræði hvað jarðirnar þarna varðar og hluti ríkisins þar og ég mun fara í gegnum það mál á þeim forsendum. Jóhanna segir að í landinu sé nægjanlega traust regluverk til að koma í veg fyrir að fjárfesting útlendra fjárfesta hér valdi vandkvæðum. Efasemdir Huang og áform hans séu tilefnislausar. Við eigum ekki að vera hrædd við útlendinga, við eigum einmitt að reyna að vinna með þeim eins og við getum til að auka hér hagvöxtinn, þannig að ég tel þetta alveg tilefnislaust.